fundadór ne'e foin ho be Hamout. Hamout iha be frente lain, fundadór loloos na'in-rua, Xavier Amaral, Nicolau Lobato. Hanesan Indonézia, Soekarno, Hatta, sira na'in-rua. La signifika ke Xavier Amaral, Nicolau Lobato mesak. Lae, ema ne'ebé importante hakbesik Nicolau Lobato ne'e Ina Maria Alkatiri. I sira seluk tan. Ha'u hakbesik Nicolau Lobato hanesan kolega, amigu. Hanesan konfiansa polítika atu kaer organizasaun, ha'u la iha. Ha'u-nia funsaun mak ne'e ministru negósius estranjeirus. Ne'e mak Nicolau Lobato konfia ba ida-ne'e. Portantu, fundadór ha'u hatete, tanba ne'e ha'u haree ita-nia istória faktuál, ne'e? 7 de dezembro, 28 de novembro, sé mak proklama? Xavier Amaral. Nia mak lee. Maibé sé mak hakerek, nia lee mandatu be nia lee ne'e mai husi sé? Mai husi Komité Sentrál Fretilin. Komité Sentrál Fretilin deklara, eu proclamo. Maibé sé mak iha Komité Sentrál halo desizaun ne'e? Maria Alkatiri mós iha ne'ebá. Mas sira ne'ebé iha ne'ebá halo desizaun ne'e. Ora bem, portantu, ha'u la'ós fundadór, ha'u halo parte grupu boot ne'ebé hamutuk, hamriik, halo mehi, buat sira-ne'e. Maibé sira ne'ebé, mas depois, Repúblika moris iha 28 de novembro, invazaun tama iha 7 de dezembro de 75. 81, Komité Sentrál, ita bele hatete ne'e, mate. Karnifisina. I ne'e la'ós kritika sira, lae, sira mate iha kombate. Balun rende, tanba sirkunstánsia, balun barak liu mate. I 81, maun Xanana maka kaer fali luta. Nia maka reorganiza, refunda Fretilin, reorganiza, refunda FALINTIL. Entaun, ha'u hatete nia mak dada ita to'o referendu. Entaun, Xavier Amaral, Nicolau Lobato, fundadór, Xanana, restaurador da independência. Nia mak iha ne'ebá, Tasitolu, meia-noite, 20 de maio, nu'udar prezidente. Nia mak dada ita to'o referendu. I ba povu, ba joven sira. Imi estuda didi'ak ita-nia istória, estuda maun Xanana nia papél iha luta ne'e. Ha'u hatete ba ita-boot sira. Ha'u admira tebetebes. Luta mate tiha ona, mohu tiha ona, paradu. Iha 81. I ne'e la'ós tanba povu la fiar, la'ós tanba FALINTIL fraku, lae. Erói la aguenta. Ho aviaun, elikópteru, napalm, buat sira-ne'e hotu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.